Przed tygodniem byliśmy świadkami efektownej wygranej drużyny GTV Stadionu Śląskiego z rocznika 2002 z Rowem Rybnik w pierwszej lidze wojewódzkiej trampkarzy młodszych. Tym razem kamera towarzyszyła naszym 13-latkom w starciu na trzecim poziomie rozgrywek. Do Chorzowa przyjechali rówieśnicy z międzyszkolnego uczniowskiego klubu piłkarskiego z Dąbrowy Górniczej. Złożona w dużej mierze z nowych graczy ekipa gospodarzy miała postarać się o pierwszą wygraną w rozpoczętych niedawno rozgrywkach. Można powiedzieć, że ten nabór, który teraz doszedł, jednak bardziej wyraźnie widać w tej naszej trzeciej lidze, aniżeli w pierwszej. Jest tu, można powiedzieć, że całkowicie nowy skład w porównaniu z poprzednim sezonem. No i tak jak mówię, myślę, że po obozie i nadal chłopcy się dogrywają. No i myślę, że z meczu na mecz będzie to wyglądało coraz lepiej. Grający w zielonych strojach gospodarze od samego początku wyraźnie zdominowali ten mecz. To pierwsza akcja stadionu. Oskar Skuza podał do Kamila Kulczyka. Jego pierwsze zagranie trafiło w słupek. Obrońcy gości wybili piłkę bardzo źle. Kulczyk uderzył jeszcze raz i tym razem zmusił do interwencji golkipera z Dąbrowy. Druga minuta i drugi atak drużyny trenera Dawida Miłkowskiego. Kamil Kulczyk z prawej strony zagrał w pole karne. Znowu fatalnie wybijają obrońcy z Dąbrowy. Jakub Dobias uderzył jednak nad poprzeczką. Gospodarze nie schodzili praktycznie z połowy przeciwnika. To minuta trzecia. Golkiper z Dąbrowy wznawia grę od własnej bramki. Piłka trafia pod nogi Oskara Skuzy. Ten uderza z dystansu. Zaskakuje tym bramkarza gości i GTV Stadion prowadzi 1-0. Kilkadziesiąt sekund później znowu groźnie było w polu karnym. Piłkarzy w niebieskich strojach. Jakub Witek podawał do Michała Barcia, ale ten zdaniem sędziego był na spalonym. Nie zamierzali zwalniać tempa piłkarze z Chorzowa. To 5. minuta. Jakub Dobias tak na raty przebił się przez drugą linię piłkarzy z Dąbrowy Górniczej. Piłka trafiła pod nogi Dawida Sobolewskiego, ale jemu w ostatnim momencie przeszkodził w oddaniu strzału zawodnik MUKP. 8. minuta spotkania. Jakub Witek podał do Oskara Skuzy. Skuza zagrywa do przodu do Dawida Sobolewskiego. Sobolewski za 16 i bramkarz z Dąbrowy po raz drugi musi wyciągać piłkę z siatki. I kolejne natarcie gospodarzy. Jakub Pańta do Sobolewskiego. Sobolewski świetnie do Kamila Kulczyka. Kulczyk jest 3-0 dla Chorzowa. W 13 minucie spotkania pierwszy raz groźnie było w polu karnym gospodarzy. Tym razem piłka jednak przeleciała obok bramki Macieja Widawskiego. Chorzowianie byli jednak w tym meczu dużo skuteczniejsi. Michał Barcie łatwo ograł przeciwnika, zagrał na wolne pole, a tam nadbiegał już Kamil Kulczyk. Kulczyk jest w polu karnym. GTV Stadion wygrywa już 4-0. A to dopiero kwadrans spotkania w Chorzowie. Teraz Jakub Witek przejął piłkę na połowie przeciwnika. Podał do Dobiasa, ten do Sobolewskiego. Sobolewski szybko do Kulczyka. Kulczyk tym razem broni jego uderzenie golkiper z Dąbrowy. Bardzo jednostronne było to widowisko. Teraz Jakub Pańta zagrał na połowę przeciwnika źle. Przerywali to gospodarze. W efekcie w dobrej sytuacji znalazł się Sobolewski, który został szarpnięty za koszulkę i sędzia podyktował rzut karny. Z 11 uderzał Jakub Witek, ale obił tylko słupek bramki MUKP. 23 minuta gry. Kamil Kulczyk dośrodkował. Michał Barć nie zdążył nabiec na to zagranie, ale opanował piłkę w polu karnym przeciwnika. Wyłożył do Jakuba Witka. Ten z pierwszej piłki trafia do siatki rywala. Jest 5-0 dla drużyny GTV Stadionu. Nie mieli litości dla przeciwnika piłkarze gospodarzy. Oskar Skuza świetnie zagrał do Michała Barcia. Ten kapitalnie przyjął sobie piłkę, a potem pewnym uderzeniem podwyższył prowadzenie gospodarzy na 6-0. Totalnie rozkleili się już gracze MUKP. Skuza wywalczył piłkę na połowie przeciwnika, podał do Dobiasa. Dobias traci piłkę, ale tylko na chwilę, bo jest Kamil Kulczyk. Uderza, błąd popełnia bramkarz gości. Piłka po raz 7 ląduje w siatce Dąbrowian. To jeszcze nie koniec pierwszej odsłony. Kolejne ataki suną na bramkę przeciwnika. Skuza do Witka, Witek do Barcia. Barć oddaje Witkowi, Witek uderza i teraz kapitalnie broni golkiper z Dąbrowy. Jeszcze mógł poprawiać Sobolewski, ale nie trafił w piłkę. 2 minuty do końca pierwszej części gry. Jakub Witek szybko wykonał rzut wolny. Podał do Sobolewskiego. Sobolewski do Barcia. Barcie znowu ładnie opanował tą piłkę, a potem uderzył po długim rogu i GTV Stadion wygrywał już 8-0. To nie było ostatnie słowo gospodarzy, którzy po chwili trafili do siatki po raz 9. Znowu asystował Sobolewski, a tym razem do siatki przeciwnika trafił Jakub Dobias. Dąbrowianie próbowali wziąć się w garść, a seria błędów i nieporozumień w defensywie GTV Stadionu Chorzów pozwoliła im zdobyć wreszcie choćby jedną bramkę.
Chorzowianie nie czekali długo z odpowiedzią, znowu dobrze ze środka pola zagrał piłkę Skuza, podał do Dobiasa, Dobias do Michała Barcia, Barcie trafia w słupek, ale na dobitkę był już gotowy Sobolewski i on podwyższył prowadzenie Chorzowian na 10-1. Taki rezultat utrzymał się do przerwy, a po zmianie strony nieco rozregulowały się celowniki gospodarzy. To pierwsza okazja w drugiej części spotkania. Sobolewski mógł trafić do siatki po podaniu od Michała Barcia. W 40 minucie w polu karnym MUKP zapanował spory chaos i bałagan. Sebastian Kic zagrał wysoko, powalczył o piłkę Sobolewski. Futbolówka spadła w końcu pod nogi Michała Barcia, który uderzył lewą nogą, ale obronił to golkiper z Dąbrowy. Kilkadziesiąt sekund później przed 16 przeciwnika sfaulowany został Michał Barcie. Do rzutu wolnego podszedł Jakub Witek, ale piłka znowu wylądowała w rękach golkipera MUKP. Teraz piłkę na połowie rywala ma Sebastian Kic. Futbolówka dość przypadkowo wylądowała pod nogami Dominika Pasikowskiego, który podał do Witka, Witek do Kulczyka, ale ten był na spalonym. Po kwadransie drugiej części spotkania doczekaliśmy się groźnego ataku ze strony piłkarzy z Dąbrowy Górniczej. To powinien być drugi gol dla gości, ale piłka poszybowała daleko od bramki stadionu. Ale to był tylko przerywnik. W natarciach gospodarzy Kamil Kulczyk jest w polu karnym, mógł zdobyć kolejnego gola. Bramkarz z Dąbrowy wybił piłkę na rzut rożny końcami palców. Jakoś nie chciał wpaść ten 11 gol dla gospodarzy. Teraz po rzucie rożnym piłkę głową zgrywał Dominik Michlik, ale Dobias przestrzelił z najbliższej odległości. 8 minut do końca meczu. Skuza do Kamila Kulczyka. Kulczyk próbuje wbiec w pole karne, zostawia piłkę Dobiasowi. Dobias uderza i znowu zabrakło centymetrów do podwyższenia rezultatu. Nie rezygnują z ataków chorzowianie. Dobias podał do Pasikowskiego. Pasikowski do Kulczyka. Kulczyk jest sam na sam z bramkarzem z Dąbrowy, ale to nie jest ta skuteczność sprzed przerwy. I końcówka spotkania wykorzystuje nieporozumienie między bramkarzem a obroną przeciwnika. Kamil Kulczyk dośrodkowuje przed bramkę rywala. Tam był Jakub Dobias i on trafia do siatki po raz 11, ustalając wynik meczu. GTV Stadion Śląski Chorzów wygrał w meczu drugiej kolejki trzeciej Ligi Trampkarzy Młodszych z MUKP Dąbrowa Górnicza 11-1. Myślę, że w porównaniu z ostatnim meczem doszło kilku nowych zawodników, którzy nie mieli okazji wystąpić ostatnio z SMS-em, z której można powiedzieć, że zaliczyliśmy falt start i przegraliśmy 2-0. Nie tak zakładaliśmy sobie początek ligi. I dlatego była motywacja oczywiście dla chłopaków, bo sami myślę, że chcieli pokazać, na co ich stać i chcieli wyraźnie pokazać, że była to po prostu przypadek przy pracy w ostatnim meczu. I myślę, że głównie mobilizacja, tak jak mówię, kilku nowych zawodników. No i to dało jakoś w tej grze po prostu i dlatego ten wynik tak wyglądał do przerwy. Chcemy ogólnie jako trenerzy tutaj w naszym roczniku, żeby tak ta gra wyglądała, tak? Granie piłką, wychodzenie pozycji, utrzymywanie się przy niej. Tego fajnie to wygląda po prostu, że stwarzają sobie takie sytuacje, to nie jest na zasadzie kopa, lecia, może coś wyjdzie z przodu, tylko faktycznie staraliśmy się wyjść od razu wysokim pressingiem, z którego też odbieraliśmy piłkę i wychodziły fajne sytuacje, ale również z ataku pozycyjnego, z którym normalnie nasi chłopcy wychodzili z bramki, wymieniali kilka podań i tak jak super niektóre fajnie akcje wyglądały. Ciężko może się zmotywować na drugą połowę przy wyniku 10-1 do przerwy, no ale tak jak mówię, kontrolowaliśmy grę, nie stwarzali nam za dużo sytuacji. Mieliśmy kilka dogodnych, których oczywiście nie wykorzystaliśmy, no i dopiero w ostatniej minucie Dobias wykorzystał sytuację na 11-1. Tak się bawi i wygrywa Stadion Śląski! Tak się bawi i wygrywa Stadion Śląski! Tak się bawi i wygrywa Stadion Śląski!